Tere hea kuulaja, sinu kõrvu paitab taaskord taskuhääling nutikus noorsootöös. Minu nimi on Roger ja olen nii selle taskuhäälingu juhiks siin, kui ka igapäevaselt töötan Haridus- ja Noorteametis nutika noorsootöö ja noorteosaluse valdkonna juhina ja pean ees sellist ägedat projekti, mille nimeks on noorte valdkonna digihüpe. Antud projekti eesmärgiks on suurendada kohalike omavalitsuste võimekust kasutamaks nutika noorsootöö lahendusi oma igapäeva töös. Ja tänases kolmandas osas siin taskuhäälingus võtame ühe tahu sellest projektist taaskord ette ja räägime külalistega sellisest teemast, nagu seda on e-osalus. Vot nii. Ja kes mul siin täna külas on? Väga uhked tiitlid, ma ütleks esmalt. Ma ütlen tere Olav Kersen, Töötukassa noortevaldkonna juht. Tere. Ja teine külaline on Ivar Hendla, Riigikantselei strateegiabüroo nõunik. Tere. Tere, tere. E-osalus on selline maagiline temaatika, kui mina sellest võib-olla 4-5 aastat tagasi hakkasin mõtisklema, siis ma üldse ei tahtnud sellest väga mõelda, mulle ikka selline füüsiline osalus meeldis rohkem ja mis see e-osalus ei ole ju niivõrd väga eriline, aga tänaseks päevaks ma pean tunnistama, et ma aina rohkem tahan mõtiskleda e-osaluse teemadel. Vaatame, kuidas härrad mul külalised mõtisklevad e-osalust, aga enne ma küsin Olav sinu käest, et noorte valdkonna juht Töötukassas, mis ta teeb? Ja nagu sa ütlesid, et uhked tiitlid, et tiitel on uhke, aga sisuliselt see tähendab tegelikult seda, et ma jälgingi seda, kuidas meile noorte sihtrühm Töötukassasse jõuab, milliseid teenuseid nad kasutavad, kuidas me saame neile paremini toeks olla, kas kogu selles protsessis nii-öelda sellest hetkest, kui noor astub Töötukassa uksest sisse või võtab ennast nii kas veebis arvele, kuni selleni, et ta lahkub meilt, et kas seal on midagi, mida me saame veel paremini teha. Et ma jälgin nagu seda protsessi ja siis aegaalt käingi sellistes kohtades ka noorte valdkonnast rääkimas nagu tänase podcasti saade. Oskad sa mingit statistikat ka tuua, palju meil praegu töötuid noori on? Jaa, ma oskan kohe peast tuua. Ma detsembri lõpu seisuga, et meil natuke viivitusega tuleb see, et eelmise aasta lõpus oli siis noori töötuid, ehk siis 16-29 aasta, see oli pea 12 000, et 11 777, kui täpne olla. Ja kas ta on eelmiste aastatega võrreldes tõusnud, langenud? Ta pigem praegu on tõusnud, aga ütleme, et see ongi tavapärane aasta lõpu trend, et aasta lõpus ikka töötute arv tõuseb, mitte ainult noorte arv, ja siis kuskil kevadel hakkab langema ja suvel langeb kõige rohkem ja siis sügisel jälle hakkab tõusma. Aga ütleme, et võrreldes nagu selle COVID esimese aastaga, et siis ta nii kõrgele ei ole õnneks tõusnud veel. Ja sinu tööl, kui palju selline märksõna nagu e-osalus üldse sind puudutab? No me ikkagi üsna palju teenuseid pakume noortele ka e-variandina, ehk siis kogu see protsess töötuna arvele võtmine, oma nõustajaga suhtlemine, erinevad karjääriteenused, olgu see mingi gruppis osalemine, mingi töötuba, individuaalne nõustamine, et need on kõik ikkagi e-kanalis ka täiesti olemas. Ja minu enda töös väga palju seda infot liigubki on ju virtuaalsetes keskkondades, aga noorte ja klientide jaoks me siis võimaldame ka seda kõike tarbida, mis Töötukassa siis pakub. No nii palju, kui see on mõistlik, et no, tööpraktikat näiteks ei saa ainu e-kanalis teha. Väga super. Ivar, sinuga olema kokku puutunud peamiselt läbi Eesti 2035 protsessi, aga mis veel su igapäevatöö hetkel endast hõlmab? No, tööpuld on päris lai. Meil on strateegiabüroos 10 inimest, kes tegelevad kõigi Eesti elu valdkondadega sellisel strateegilisel üldisel tasandil. Ja noh, minu tegevusalad muuhulgas sisaldavad ka siis riigivalitsemist ja kuni siis välispoliitika ja julgeolekupoliitika ja siseturvalisuseni välja, et selline tööpõld on lai, võib kokku võtta. Aga mis puudutab nüüd võib-olla tänast teemat rohkem, siis noh, muuhulgas toimetame ka avatud valitsemise maale toomisega ja mõnes mõttes oleme sellega tegelenud juba päris ammu, et kaasamiskoordinaatorite võrgustike, mis siis on ministeeriumide vaheline, et ka see on minu vedada ja sellega toimetan. Tegelikult tulengi ühelt kaasamiskoordinaatorite kohtumiselt otse praegu, et igapäevaselt ka. Väga super. Ja kuna sa tõid välja, et see ampluaa on sul üpriski lai, siis ma ei tea, kas sa saad üldse välja tuua, milline siis see lemmik valdkond on, millega tegeled?
No ühte konkreetset lemmikut on võib-olla raske välja tuua. Mu taust on hariduslik ja akadeemiline taust on võib-olla rohkem välispoliitikas, samas viimasel ajal kõnetab rohkem just sama avatud valitsemine ja kodanikuühiskonna areng ja kõik see selline hea riigi valitsemine tervikuna ja innovatsioon ja kõik, mis selle juurde käib. Väga super. Rääkida see osaluses siis antud projekt, mida ma alguses natuke tutvustasin, millega me siin oleme pead murnud siin aastakese ja aastakese murame veel, siis seal see üks nüants, mida me tahame teha just nimelt noortele, on leida võimalusi, kuidas siis saada digitaalsete vahenditega need arvamust rohkem kätte, seda peamiselt siis kohalikul tasandil. Ja ma siis avan meie tänase sellise sisulise vestluse selle küsimusega, et kui me vaatame digivahendite võimalusi, mis puudutab siis kodanike kaasatust, siis kas viimaks mingid protsessid rohkem digikanalitesse teie arvates võimaldab paremini üldse kaasata kodanike või siis ei saa öelda, et see kuidagi asja paremaks muudab, ta on lihtsalt asi, mis tahest ahmata tuleb teha, sest ühiskond on sinna poole liikunud. Alustame Ivar sinust. Muudab ikka paremaks. Me täna oleme seal maal, kus me tahaks olla natuke kaugemal. Meil on tegelikult riigis valmi maas ja noh, täna on sellises testimise ja piloteerimise faasis on koosloomekeskkond koos, mis siis peaks poliitika kujundamist muutma koosloomeliseks ja noh, ütleme sellisel ministeriumide ülesel tasandil ka ministeriumide vahelist koostööd arendama, aga peaks võimaldama ka siis kõiki väliseid osapooli, kes on poliitika kujundamisest huvitatud, kutsuma samamoodi, noh, ütleme, et see on selline turvaline Google Docs, riigi Google Docs, kus kõik osapooled saavad kokku tulla, kommenteerida, soovitada omapoolseid sõnastusi ja selline mugandatud keskkond. Noh, see peaks valmis saama siin aasta lõpuks, on see avaliku vaate valmimine, nagu ma ütlesin, siis testid juba käivad, aga see, kus saab üldise avalikkuse ligi lasta, see peaks saama aasta lõpuks valmis ja noh, tegelikult sellega kaasneb ka see, et me peame mõnes mõttes ametnike oskusi järgi tooma. Et me võime küll öelda, et jah, siin on üks tehnoloogiline lahendus, aga kui seda ära kasutada ei osata, siis see jääbki sinna seisma ja ta on olemas, aga keegi sellest, ütleme, sellist lisandväärtust ei loo. Kas ma saan igast aru, et ükskõik, mis poliitiku kujundamise protsess siis näiteks kas mõnel ministeriumi juures või allasutuse juures käimas on, siis piltlikult iga üks, kel huvi ka indiviidina, saab siis selles nii-öelda mugavas Google Docsi riigivaate keskkonnas siis kaasa hakata rääkima? Jah, no ütleme, et eri protsessid on üsna eri ilmelised, et iga ministeriumi määruse juurde ilmselt sellist ulatuslikku koosloomet ei ole mõistlik teha, sel lihtsalt põhjusel, et huvilisi tegelikult ei ole ja neid, kes selles kaasa tahaksid rääkida või oskaksid rääkida, neid on ühiskonnas piiratult. Aga kõik suuremad protsessid, et siin ongi see oluline vahet teha, et kui sa ütlesid, et noh, et sa oled Eesti 2035 kontekstis oleme kokku puutunud ja sa oled selles hästi tublisti aktiivne olnud, siis noh, selliseid aktiivseid osapooli on tegelikult Eestis piiratud arv. Ja me ei saa loota sellele, et kõigis asjades, mida ministeriumid ette võtavad, on selline aktiivne osalus tagatud. Seetõttu noh, me peame natuke prioriseerima, et esile tõstma neid protsesse, neid algatusi, millel on suurem mõju ja millel on võib-olla ka siis suurem avalikkuse huvi. See, ütleme, taustal muidugi jääb alati võimalus kommenteerida ja öelda, et kui sulle mitte miski ei meeldi, mingi protsessi juures sa saad seda alati öelda. Mm-hmm. Aga selleni jõuda, et olulistes asjades oleks mõjutatud osapooled põhjalikult ja sisuliselt kaasatud, see on nagu see unistus või see eesmärk, mille poole me liigume. Viimane nüanss, mis ma selle kohta küsin, et kui sa ütlesid, et on, ütleme, selline piiritatud arv inimesi, kes võib-olla siis kas oskavad või tahavad kaasa rääkida, kas see on siis seatud äkki ka teadlikusega? Osalt küll, noh, aga samas ka kindlasti aja leidmisega, ütleme, et igapäevases elus, noh,
kõik paljudel vähemalt on perekonnad ja isiklikud huvid. Et ma arvan, et ka enamik vaatajaid ei lähe koju selle mõttega, et tahaks täna mõne seaduse loomises kaasa töötada, eks ole. Et mida rohkem me muidugi inimesi kaasa saame, seda parem, aga meil on täna väga pikk maa minna. Et selline igapäevane poliitikast mõtlemine, sisulisest poliitikast mõtlemine, mitte sellisest päevapoliitikast, mis kõlab põnevalt ja tundub paeluvad paljusid inimesi, siis selliste poliitika kujundamises kaasa mõtlemine on kindlasti asi, mis võiks jõuda rohkemate inimesteni. Ja täna meil on sellised nii-öelda the usual suspects, ehk siis üsna kitsas ring, kes pidevalt käivad ja Olav, tulles tagasi ringiga küsimuse algusesse, siis kuidas sina tunnetad, kas see digiosalus, e-osalus, digivahendite kasutamine osaluse suurendamiseks on nagu prioriteet, mida peaks siis silmas pidama? Ma arvan, et see mingis mõttes on paratamatu, et praeguses kontekstis ilmselt alati ka mingit lähikontakti või füüsilise maailma võimalusi osaleda ikkagi on olemas ja jääb. Aga aina rohkem ikkagi liigutakse selles suunas, kuna ta võimaldab lihtsalt nii palju mugavamat teenuse disaini. Ja kui ma nagu tõlgendan selle küsimuse võib-olla töötukassa konteksti, et ka tegelikult teenuste tarbimine mingis mõttes on nagu osalus, et kas sa osaled selles teenuse kasutamises e-kujul või veebikujul või siis mitte, et siis ma ütleks, et see pärast nüüd koroonat on ikkagi läinud paremaks või koroonaga koos, sest mingil hetkel oli lihtsalt paratamatu, et sa ei saanki oma asja muidu ajada, sa ei saanki võib-olla ennast töötuna arvele võtta või oma nõustajaga suhelda, kui sa ei teinud seda veebiteel või telefoniteel või veebitelefoniteel. Ehk siis mulle tundub, et see võti on tõesti võib-olla selles, et kui siin enne sa mainisid ka, et inimesed on see usual suspects, kes löövad alati kaasa, töötukassa mõttes võib-olla on ka nagu usual client või selline persona, kes alati pigem haarab uutest võimalustest või läheb nendega kaasa ja keegi, kellel kas siis mingi negatiivse kogemuse, tüdimuse või oskuste puudumise tõttu ei tundu see nii atraktiivne, kui pakutakse sellist osalemisvõimalust. Kas on kuidagi täheldatud ka, et viimaste aastate jooksul selline e-teenuste kasutamine teil töötukassas on hüppeliselt tõusnud ka nüüd tänu koronale või korona tõttu? Jaa, no koronaga kindlasti tõusis, sest see oli nagu paratamatu, aga kindlasti mingi hulk inimesi on hakanud regulaarsemalt või ütleme esimese variantina kaaluma küll rohkem nagu e-nõustamise varianti, et osalebki näiteks kuskil karjääriteenusel e-kanalis Teamsi kaudu on ju, või ta suhtlebki oma nõustajaga veebikõne kaudu või ta teab, et see variant on alati vähemalt olemas, on, et isegi kui ta eelistab on ju lähikontakti, mida paljud inimesed pärast jälle kui maailm lahti läks ikkagi eelistasid ja noored ka tihti peale, et siis ta ikkagi kuklas teab alati, et see varuvariant on olemas e-kanal ja see on nagu rohkem mulle tundub küll kuidagi kinnistunud. Rääkides endast usual suspectidest korraks, siis kas digivahend võiks olla ka kaasamise mõttes just sellist, midagi sellist, kus me siis kasvatame seda uut põlvkonda, kes ei ole need usual suspektid, kes praegu igal pool kaasas on, vaid ongi uued nii-öelda värsked inimesed, kes tulevad oma mõtetega, kes võib-olla ei ole valmis tulema füüsiliselt kuskile ruumi kokku, vaid just selline, mulle meeldib rääkida kui sellised hop on, hop off bussist, eks ole, et sa tuled, annad oma idee ära ja sa lähed oma elu edasi, mis sa ise arvad olev? Mulle tundub, et me mingil määral seda kasutame ka juba töötukassas, et oleneb, kuidas tõlgendada, aga näiteks tagasiside andmise süsteem, et Rekomi keskkonda kasutame töötukassas ja see mingil määral ongi nagu selline hop on, hop off, et kui tahad, annad on ju pärast teenuse saamist digikeskkonnas oma tagasisidat, kui ei taha, ei anna, aga et sul on see võimalus alati olemas. Või kasvõi, kui me oleme mingite teenuste uuringuid teinud, et mis formaate me oleme ka kasutanud, et kas fookusgruppi intervjuud on ju ei pea alati päris maailmas toimuma, et saab ka teha veebiteel on ju neid veebikeskkonnas, saab ka individuaalseid intervjuusid teha veebikeskkonnas, et mulle tundub, et noorte ja üldiselt ka inimeste selline soov osaleda siis või panustada mingi asja nagu arengusse, mida nad võib-olla ise on eelnevalt nagu kasutanud ka, et siis see tõuseb või see lihtsustub nende jaoks, et jällegi see teenuse disaini protsess on ja kui mugav see nagu kliendi või selle inimese vaates siis on. Ivar, kuivõrd prioriteetne teema teie jaoks Riigikantselis on see, et me justkui kasvatame mingisuguseid uut, kas siis uut põlvkonda või uusi inimesi, kes oskaks üldse kaasa rääkida? No väga oluline, et
ka sellesama mainitud Eesti 2035 siis valitsuse tasandi tegevuskava uuendamisel, et seda iga aasta uuendatakse, me oleme üritanud just nimelt noh, ka ise leiutada selliseid vahendeid, kuidas jõuda uute inimesteni. Et me 2 aastat tagasi käisime koolides suhtlemas siis õpilastega, et neilt saada vahetult ideid, noh, ütleme, meie see ulatus väga suur ei olnud, aga me saime ikkagi üle 50 klassi arvamuse saime kätte. Ja see aasta, või möödunud aasta vabandust juba, siis tegime ka arvamusrännaku täiskasvanute või sellise üldise elanikkonna seas ja selle käigus üritasimegi võtta just nimelt oma sihtrühmaks need nii-öelda omaette aktiivsed, kes on kogu aeg noh, ütleme sellises ühiskonnaelust huvitatud, aga nad ei ole kunagi jõudnud noh, mingisugusele kaasamisseminarile, eks ole, mis on kusagil ruumis. Ja noh, mis me tegime, me andsime neile need küsimused ette, natukene juhendasime neid arutelujuhte ja arutelujuhid siis viisid arutelusid läbi ise oma sellises loomulikus keskkonnas, kas siis keegi kutsus sõbrad külla, kas keegi tegi kuskil kohalikus raamatukogus, aga jah, see, et me üritame laiendada seda, kes on kaasatud poliitika kujundamisesse, see on meil kindlasti väga selgelt prioriteet. Suheldes mõndade kolleegidega ja noh, minul nüüd küll alles 3. aasta tiksub avalikus sektoris, aga kokku puutunud rohkem, siis pidevalt ikkagi kuuled seda, et noh, ühe küljalt kaasamine on justkui raske, on aeganõude protsess, teise küljalt on justkui see, et tahaks jubedalt kaasata, aga keegi ei tule kaasa, ei osata siis kaasuda või ei taheta kaasuda. Mis te arvate, kas võib-olla ka selline heitumise määr kodaniku poole pealt võib olla suur just nimelt selle tõttu, et äkki nende hoiak ongi, et ah, mis mina ikka saan muuta, las keegi teine kuskil mujal otsustab, Ivar? Ja kindlasti. No siin on 2 asja, eks ole. Ongi üks küsimus sellest, et me ei ole minu meelest piisavalt selgelt kommunikeerinud seda, et mis on olulised protsessid, milles on vaja seda, et tuleks võib-olla mitte ainult need the usual suspects, aga ka teised laiem üldsus tuleks kaasa arvama. Ja mis on sellised vähem tähtsad, kus noh, midagi väga suurt just kui ei mõjutagi, aga mis tuleb ka läbi teha. Et noh, see on nagu üks asi. Ja teine asi on siin see, eks ole, et ütleme, selle aja ja kaasamismeetodi valikul on samuti vaja poliitika kujundajal läbi mõelda see, et keda ja mis etapis ja mis moel, et mida sa küsid. Et kui su ette pannakse valmis eelnõu ja öeldakse, et kommenteeri, noh, väga ei kõneta. Mm-hmm. Kui su juurde tullakse, et kuule, meil on siin valdkonnas, me oleme kuulnud, et on probleem, tahaks aru saada, kuidas seda probleemi lahendada, või on sul äkki ka siin valdkonnas toimetades mingisugune sarnane arusaam probleemist, et läägime läbi ja mõtleme koos, kuidas me saaks seda ära lahendada, siis tõenäoliselt on neid, kes on valmis panustama ja kaasa mõtlema palju lihtsam leida. Mm-hmm. Ja noh, peegeldada seda natukene ka noorte poole peale, siis ilmselt kui sa tahad 10-aastase käest teada saada, mis ta arvab selle kohta, mis tema ümber toimub, siis ilmselt ei pane mingit detailplaneeringut talle ette ja ei küsida käest, et mis ta sellest arvab, eks ole. Ja või seaduseelnõu. Või see just, või määrust, et või küsidki näiteks otseselt, eks ole, et mis sa arvad meie ühistranspordi korralduse kohta, mis sellise sõnastuses ei pruugi mitte midagi tähendada selle noore jaoks, aga Olav nüüd selle heitumise kohta ühiskonnas, kuidas sina tunnetad, et kas seal on mingisugune nagu võti või mingi siuke pääse tulv kinni, et inimestel tekiks kuidagi seos, et tegelikult mina indiviidina saan panustada ja muuta, kui vähegi aega ja viitsimist on? Ma arvan, et see heitumus tuleb ikkagi väga pika aja peale ja paljude negatiivsete kogemuste peale, et noored, me räägime küll ainult need noortest ja heitunud noortest, aga nad ei ole veel tihti peale oma unistustes või oma mõtetes selles mõttes heitunud ja ma ei taha kellelegi liiga teha, aga võrreldes võib-olla mõne 50 plus inimesega, kes,
kes on võib-olla rohkem kogenud sellist negatiivset elus on ju ja ei taha enam kaasa lüüa, sest ta teab, et justkui miski ei muutu. Aga noorte puhul ma ütleks, et on hästi oluline see, et jah, kuidas me neid kõnetame, kuidas me serveerime on ju, et kas viskame selle detailplaneeringu või seaduseelnõu on ju ette, et nüüd kommenteeri või kaasame kohe nagu kuidagi läbi nendele oluliste teemade on ju, et mis kõnetab neid. Ja hästi oluline on ka jällegi see, et mulle tundub, et see läheb ka jälle teenuse disaini nagu valdkonda, et kas me kaasame neid mingist tehislikus keskkonnas, et me üritamegi neid tuua just kui enda juurde, et kas kaasamine on alati seda pidi, et nüüd toimub see arutelu, nüüd on selline mingi kas või veebituba avatud või veebikeskkond on ju tulge sinna, teeme selle arutelu, antke oma mõtteid, Või me lähme sinna, kus juba noored on, ehk siis me ikkagi viime selle arutelu nagu neile sobivasse keskkonda, et me ei rebi neid ära oma elukeskkonnast või me lähmegi sinna. Et noorsootöös ju mingis mõttes kehtivad ka samad põhimõtted, et noorsootöötajad ju ei istu lihtsalt noorte toas ja ei oota, et miks nüüd noored ei tule, vaid tehakse ju tänava noorsootööd, mobiilselt noorsootööd, käiakse koolides rääkimas. Ja tihti peale see toimibki, et kui sa tahad noortelt arvamust saada, sa lähedki on ju sinna, kus nad on, mitte ei loo seda võib-olla tehislikku keskkonda, et kuhu nad peaks tulema. See on hea, et sa selle välja tõid, et läheme sinna, kus see noor on, sest et kus paljud noored on erinevates sotsiaalmeedia kanalites ja seal on neid, mulle tundub, et sealt oleks üliäge neid kätt saada, olgu see Instagram, vanemad noored, kes on 20 plus, on ka veel Facebookis ja tänasel päeval muidugi TikTok ja Snapchat, aga mis te arvate, kas me jõuame kunagi sinna maani, et need võiksid olla üldse keskkonnad, kuidas ühel või teisel viisil me suuname seda noort inimest, ilmselt mitte seal keskkonnas seda tagasi anma, aga sealt nagu suuname ta mingisse kohta, et me saaksime rohkematult noortelt sisendik kätte, mis sa ei varalvad. No selline sotsiaalmeedia kanalite kasutamine kommunikatsioonis on mitmes mõttes leviv kindlasti. Kui palju, no siin minu jaoks on natuke võib-olla ka see, noh, ma ei armasta väga seda sõna, aga generatsioonide lõhe, et noh, ametnikena töötavad valdavalt inimesed, kes ise ei kasuta näiteks TikToki. Ja neile öelda, et kuule, lähme üritame midagi lahedat teha, millega saab noored kas või TikTokist suunata kuidagi mingi poliitika algatuse juurde. Noh, see on paljude jaoks selline segadus tekitavad. Hall alalad. Ja, nad ei saa aru, eks, kuidas see peaks toimima. Et see on ilmselt see üks väikene raskus. Ja noh, siin ongi see koht, et kui meil õnnestub kuidagi see barjäär ületada ja luua kas siis mingisugune vaheaste, et mõlemad pooled saaksid lihtsamini hakkama, siis sellest oleks kindlasti abi. Sest ma olen ise mõelnud kogu aeg selle peale, et Facebooki gruppides ja kommentaariumites käib teinekord selline andmine, et ise mõtled, et täitsa müstika, kuidas mõni inimene leiab selle aja, et niivõrd palju ennast siis sinna panna, olgu see siis viha kommentaar või teinekord ka küll harvem mulle tundub, aga sisuline kommentaar, et kui sealt oleks kas või mingi nii-öelda robot, eks ole kõige lihtsamas keeles, mis võtaks selle mingisuguse arvamuse kätte, paneks selle, noh, ametnikudele meeldib paljudele Exceli dokument, eks ole, et paneks selle mingi arvamuse sinna ja siis sealt on võimalik mingi kontsentraat kätte saada. No selle vastu, ütleme pärast ühte teatud skandaali GDPR ei võimalda seda sellisel kujul teha kahjuks või õnneks. Aga oleks võimas, ma arvan. Väga võimas oleks, jaa. Me oleme ka sellest unistanud, aga see ei ole tänapäeval vist ikka õnneks võimalik. Olav, kas töötukas on TikTokis? Meie hetkel ei ole TikTokis. Millal tuleb? Ma ei julge midagi lubada. Aga nagu sa ütlesid ka, et see on selline teema, et seda tuleb nagu hästi teha, et lihtsalt oleme lahedad ja noortepärased ja teeme TikToki konto ja teeme sinna mis iganes on, et see ei kõneta kedagi ja lihtsalt tegemise pärast ei ole mõtet teha, et see tuleb ikkagi korralikult läbi mõelda ja keda see kõnetab ja mis sisu sinna postitada. Aga kas mingit e-vahendite kasutamine võiks olla see, mis avab suurema potentsiaali kätte saada neid eemale jäänud inimesi igas vanuse grupis, aga kui me mõtleme noorte peale, siis olgu nad siis need noored, samamoodi töötud noored,
ühel või teisel viisil, muul viisil lihtsalt kõrval jäänud sellisest, ma ei tea, mõne inimese jaoks traditsioonilisest tsüklist, et käid koolis ja siis lähed võib-olla veel ülikooli või tööle, aga sellest on kuidagi kõrval jäänud see inimene, et just nende e-vahenditega tema keskkonnas saaksime tema arvamuse lõpuks kätte. Mm-hmm. See oleneb jälle, et missugust arvamust me tahame saada, et võib-olla tihti me mõtleme üle ka, et me tahame saada inimeselt mingi teatud teema arvamust või sisendit, mis tegelikult võib-olla teda tõesti ei kõnetagi, aga et me peame kuidagi jah leidma näiteks need noored, kes on mingi teatud teemaga seotud ja leidma need kohad, kus nad on, et enne me rääksime väga üldiselt on, et mis sotsiaalmeedia kanalid on olemas, aga tegelikult kui vaadata nagu sisu, kui vaadata kasva neid noori, kes kodus istuvad nii-öelda, ei ole tööturul, ei ole hariduses, ega nad ju päev läbi ilmselt nagu põhjal suuse istu ja ei oota, et millal päev nagu läbi saab, vaid nad ikkagi tegelevad millegagi, neil ilmselt mingi hobi, mingi kirg võib olla ja kui leida nad ülesse kas või nendest gruppidest, kas või Redditist, kas või mingitest subkultuuri nagu kohtadest, neil on nagu omad huvid ja tegelikult läbi nende erinevate teemade, erinevate subkultuuride kaasata neid noori oleks võib-olla palju lihtsam. Et siin tulebki väga nagu korralik selline analüüs teha ja need persoonad nagu leida ka või vaadata, et kuidas need noored ära jagunevad. Et see, et nüüd keegi kasutab ainult TikToki või Snapchati või Facebooki, ei tähenda, et see on see kanal, mis pidime nagu nad kätte saame. See on lihtsalt võib-olla selline meedium, mida noh, me kõik ju kasutame. Ega me ei ole ju selles mõttes, ma eeldan keegi suured mingi Facebooki või Instagrami fännid, et nii tore on igapäev selles käia ja scrollida, vaid me ilmselt ikkagi otsime mingid oma huvisid seal, et noortel samamoodi. Ja tulebki nende hashtagide ja gruppide ja teemade kaudu ikkagi nad üles leida. Ivar, kas mõnest kaasamisprotsessist on sul tuua mõni näide, et noh, see üldse ei toimi? Et tahame inimesteni jõuda, aga no sellisel viisil ei tasu. No ma ei tahaks näpuga näidata, aga üks selline, ütleme, suurem ja markantsem näide, mis antud konteksti ei sobitunud, aga võiks väga hästi sobituda mõnda muud, mõnes muus olukorras ja võib-olla, et natukene teisiti tehes. Ja seda on ka tagantjärgi õpitud sellest kogemusest on see metsakogu. Et väga, väga, väga värske lõptulemus on, ütleme, teist teed pidi jõudnud riigikokku värskelt, aga see, mis siin mõned aastat, paar-kolm aastat tagasi oli just kui selline innovatiivne ja põnev lahendus, kuidas seda konflikti maandada, noh, see, no võime öelda, et sinna kindlasti ei istunud ja sellest on tegelikult väga, väga kahju, sest et see natukene diskrediteeris seda vahendit, aga vahendil endal pole midagi viga, lihtsalt küsimus on selles, et kus ja millal ja kuidas. Tuleks korra ühe kaasamismeetodi juurde, mille nimeks on potentsiaalselt meeleavaldused. Kas ja kui väga ta nagu ütleme kellegi poolne kaasamine on, pigem on see siis selle sihtgruppi ise kaasuv meetod, et olla protsessiga kaasas. Kas hetkel me oleme võib-olla selles faasis, kus me võime sellist sotsiaalmeedia pealetungi nimetada hoopis selliseks e-versiooniks, selleks, et inimesed on plakatitega tänavatel, lihtsalt me ei oska võib-olla nii hästi seda taaskord seda kontsentraati sealt Facebookist või Instagramist kätte saada, kus inimesed meilt avaldavad, mis te arvate, Olav? Jaa, et ma ütleks küll, et paljudel inimestel on ju lihtsam, et see ongi mugavam. Ma lähen, avaldan oma meelt või ütlen asju välja veebikeskkonnas, üks kõik, kas ta üritab siis oma anonüümsus säilitada või vastupidi jõuda nagu rohkemate inimesteni. Sest ikkagi see, et teha plakatid ja ajada gruppi inimesi kokku ja minna kuhugi füüsilisse kohta on ju palju keerulisem ja aega nõudvam. Aga see, et ma saan ükskõik, mis aja hetkel ise oma kommentaare mõtteid avaldada ja need jäävad sinna üles ja pärast teised saavad tagantjärgi ka lugeda, on just kui lihtsam. Mulle tundub, et seda tehakse küll, aga seal on alati ka see oht, et kuna puudub nii-öelda see partner või teine pool otseselt, kellele sa meelt avaldad, et see on nagu selline laiem üldsus, et siis võib ka sealt palju rohkem selliseid agressiivsemaid või negatiivsemaid ideid või asju sündida. Et see oht on olemas. Kui ma korraks nagu jällegi töötukassa konteksti tõlgendan, et mis see nagu e-kanalis meeleavaldus on nagu kliendi vaates, ilmselt see ongi see, kui sa ei ole mingi kvaliteedi või mingi teenusega rahul, sa saad alati vaide esitada,
ja sealt see asi hakkab nagu rulluma. Või jällegi see tagasiside andmine teenusele, et see justkui mingis mõttes on teenuse kontekstis see meeleavaldus. Sa ei lepi sellega, mis sa said, sa tahad midagi paremat või midagi teissugust. Ivar, kas näiteks, sõike põnev näide, kas peaministri Facebooki laivi kommentaarium on meeleavaldus? Ma pean tunnistama, et ma ei ole seda igapäevaselt vaadanud, ma olen üksikuid postitusi sealt näinud ja ma ei ela selle peal, nii et ma ei oskaks seda kommenteerida, aga tulles võib-olla selle eelmise küsimuse püstituse juurde ja üritades sellist, ütleme, elektroonilist meeleavaldust, mis on riigile söödav esile tõsta, siis see on rahvaalgatus.ee, eks ole, kus saadki esitada petitsiooni, et tahan mingisugust muutust ja sellel on oma, et õigusruum loodud taha, kuidas seda siis riik peab edasi toimetama, kui ta saab piisava toetuse ja piisava tähelepanu. Et see on selline üks moodus. Täna me oleme sinna seadnud sellised piirid, eks ole, et riigikogule algatuse saatmiseks on vaja 1000 häält ja kohalikule omavalitsusele 1%, aga see on selline kokkuleppeline. Miks me ei võiks ka valitsusele sealt hakata hääli saatma, ma ei näe nagu seda põhjust. Et anda mõista, et rahvas toetab mingisuguseid seisukohti rohkem või vähem, et see on kindlasti üks võimalik kanal. Väga hea, et sa selle rahvaalgatuse välja tõid, siis see on ka natukene eeskujuks meie projekti raames loodavale siis selline e-osalus keskkonnale ja kui ma sellest räägin, siis alati küsitakse esimese asjana, kas hakkate jälle mingit uut keskkonda looma, et need keskkondi on nii palju ja ma olen nende kommentaaridega alati nõus, et tõepoolest ei ole mõtet nagu uut veebilehte hakata looma, kus nüüd palun kõik noored tulge ja hakake kaasuma. Ilmselt see asi peab ikkagi ühilduma kuskile külge samamoodi, kus juba kas käiakse või vähemasti näiteks Haridus- ja Noorteamet peab eesteks ole teevida noorte infoportaali, et näiteks miks mitte seal küljes olla eraldi selline funksionaalne toimiv viis, mis samamoodi võimaldab noortel anda oma sisendit omavalitsusele või samamoodi omavalitsus, kas ta on koolijuht või on ta noorsoodespetsialist või noortekeskusjuht, et kui ta tahab noortekes saada sisendit, paneb sinna ülesse, tulevikus võib-olla appi lahendusena, et käib sul ding-ding telefonis, sul on info, eks ole, et sinu koolijuht tahab sinu käest teada saada, et kas pingsilauda võiks soovi panna või mitte, ja tagasi ta aeg nädal aega ja see on nagu see unelm, millest me praegu siin Harnos unistame. Kuidas teile see kõlab, kas see on taaskord selline roosade pillidega unelm, et vaadake prooviga, aga midagi sarnast on juba proovitud või tekivad teil muud assotsiatsioonid, Olav? Kui ma mõtlen noorte kontekstis, siis ja olles näinud, kui raske on tegelikult noori kaasata erinevatesse uuringutesse, ükskõik, kas sa tahad kirjalikku tagasisidet neilt mingit vestlust läbi viia, isegi siis, kui on nii-öelda mingi kom ka, mingi motivaator, mingi kinkekaart või tasuta lõuna või midagi sellist, siis ma ütleks, et ilmselt see nõuab nagu väga selgelt läbimõtlemist küll, et kuidas need noored nagu saada kasutama seda keskkonda, sest kas või erinevad uuringufirmad, kes viivad küsitlusi läbi, et ei ole ju osasid nagu sihtrühmasid väga lihtne leida või kätte saada. Et kui juba erasektoril on keeruline, siis avalikus sektoris loota ainult inimeste ja ka noorte sellisele mõttele või ideaalile või tundele, et nüüd ma tahan oma riiki panustada või midagi oma kodukeskkonnas kasvab paremaks muuta. On oht, et jällegi hakkavad seda kanalit ka kasutama need, kes nii aktiivselt juba igal pool mõjal seda teevad, kas noorte volikogudes õpilasesindustes või ta võibki jääda soiku. Et see, et mis nagu panna sinna sisse, et noored nagu hakkaks seda kasutama, nagu sa ütlesid, et oht on, et neid asju on enne tehtud, et see ei oleks nagu liiga tehislik keskkond. Siin erinevaid viise võib-olla on, et mingi gamificationid, muuta see kuidagi nagu mängulisemaks, et tuua nagu noored punti. Ma arvan, et see on võimalik, aga see on väga keeruline, sest kui vaadate kas või rahva algatust, et seal on nagu neid algatusi esitatud küll, ja tihti peale nagu protesti meelest on, et kellelegi midagi ei sobi, mitte ei sünni nagu mingi uusi idee või mõte nagu vajadusest, vaid sellepärast, et midagi takistada, et hästi palju on selliseid algatusi ka seal rahva algatus veebis, et saada rohkem nagu neid ideid, et teeme midagi uut, teeme lahedat, teeme teistmoodi, see on väga keeruline. Ja Ivar, mis mõtted teksid?
Ma tuleks tagasi selle sama oskuste juurde, oskus püstitada küsimust, küsida õigeid asju. Et noh, tõesti, kui sa ütled noorele, et kuule, et noh, tule ja kas paneme pingsi lauba või ei pane, eks ole, noh, see on juba päris kitsalt määratletud, on ju, et jah või ei, noh, väga, väga ei inspireeri kaasa mõtlema. Kui sa ütled, et võt, meil on siin avatud ruum, meil on siin mingisugune summa, mida me teeks sellega, siis... No, on natuke suurem tõenäosus. Ja see on kindlasti oskus, mida saab kasvatada, mida saab arendada. Et see keskkond üksinda, noh, nagu ma ka selle koosloome keskkonna puhul, mida siis riik loob, selle puhul tõin esile, et noh, see keskkond üksinda muutust tõenäoliselt ei saavutaks. See lihtsalt tehtaks vanu asju vana moodi uues keskkonnas. Aga selleks, et sa jõuaksid uute inimesteni, uute sõnumiteni, selleks on vaja ka neid oskuseid juhtida. Väga hea ja märkamatult me olemegi jõudnud meie salvestuse viimase küsimuseni. Mõlemale tuleb sama küsimus, selline kompaktne lühike vastus. Milline on meie ühiskonna osaluse või kaasamise ja kaasatuse, võime seda komplektina võtta, tervishetkel? Olav. Ma julgeks väita küll, et ikkagi need õppekavadesse on kodaniku ühiskonna teemased piisavalt palju sisse tulnud ja kõik need lisa ettevõtmised ja tegevused ka, mis on õpilastel võimalik juba nii-öelda ekstrana võtta koolis juurde, olgu see kas ma ei tea, õpilasfirma või kõik karjääriteenused, mida neile pakutakse neid kasutada, Või käia gümnaasiumis kogukonna praktikal, et see tegelikult kõik nagu suurendab seda noore nagu teadlikust ja tahet nagu asjades kaasa ka lüüa. Et just nagu see tulebki sellest mõtteviisi muudatusest, et mitte mulle ei looda kõik ette ja kõik ei ole nii-öelda valmis ja mina ainult nagu tarbin, vaid mina nagu ikkagi saangi kujundada ja seda ühiskonda, poliitikat, mis otsuseid meil riigis tehakse. Et mida rohkem nagu seda noortele edasi antakse, ma arvan, et seda rohkem ka noorte valimisaktiivsus tõuseb ja seda paremaks ka see osaluse tervis läheb nagu noorte vaates. Ivar. Ma tooks siia lõpu kaks mõõdikut, et üks neist on Ameerika Ühendriikide välisabi agentuuri USAID mõõdik, mis mõõdab kodaniku ühiskonda ja Eesti on väga selgelt Keski- ja Ida-Euroopas tipus. Et maailma kontekstis me oleme ka väga heas positsioonis, võib-olla Lääne-Euroopaga võrreldes, me oleme noh, ka mõistlikul kohal, aga võib-olla, et mitte päris tipus. Ja teine, mida ma tahtsin esile tõsta, on nüüd siis möödunud aastal avaldatud OECD usalduse uuring, kus Eesti ei paista ka kaugeltki kehvemate hulgas silma. Et me, no, seal ei ole sellist pingerida, see ei ole selle uuringu eesmärk kunagi olnud, aga me oleme väga selgelt sellise viie tugevama, viie parema riigi hulgas, nende hulgast, kes siis osalisid selles uuringus. Ja no, seal oli 26 riiki enamik neist OECD-st, paar tükki väljast ka. Et selles kontekstis ma julgeks küll väita, et meil läheb pigem hästi, mis ei tähenda kindlasti seda, et me tohiks jääda loorberitele puhkama. Et ei, me peame ikka edasi pingutama selleks, et veel paremaks saada ja veel kindlami ennast tunda. No super. Ivar ja Olav, aitäh teile saatesse tulemast ja jõudu teile. Ja aitäh ka sulle, hea kuulaja. See oli kolmas osa. Nutikus noorsu töös järgmises osas me hakkame rääkima sellistest teemadest nagu repositooriumid, nii et tasub kuulata ka seda. Minu nimi oli Roger ja antud taskuhääling on saanud teoks tänu Euroopa majanduspiirkonna ja Norra toetusmeetmele nutikad lahendused noorsu töös. Näeme, kuuleme järgmises osas. Tšau!